Dewch i ddarganfod yr awyr agored. Mae coedwigoedd a Gwarchodfeydd Natur Cenedlaethol prydferth ledled Cymru, ac rydym ni eisiau eich helpu i'w ddarganfod, beth bynnag fo'r tywydd. Mae gan ein llwybra arwyddbus i'ch helpu i grwydro. O filltiroedd o lwybra cerdded hawdd i'w dilyn, i lwybra beicio mynydd i bobl o bob gallu, a llwybrau rhedeg o chydig gilometrau i hanner marathon. Mae llwybrau a chyfleusterau hygyrch yn rhai o'n safleoedd, a chanolfannau ymwelwyr gyda chaffis. Mae yna lawer i wneud fel teulu, a digonedd o le i ymlacio ar eich pen eich hun. Ewch i'n gwefan i ddod o hyd i goedwig neu warchodfa yn eich ardal chi, a byddwch yn barod i ddarganfod yr awyr agored yng Nghymru. Dilynwch y cod cefn gwlad a mwynhewch ein lleoedd yn gyfrifol.